Lo igama lakhe ngusisi Showstopper. Igama lakhe lamanyani nguNomfundo. Intombazana yakufeni kuBhonyoti apha kuCentane kweli phondo leMpuma Kapa. Xa uthetha ngentombazana ebuthandayo ebumnandi uthetha ngosisi Showstopper lo umbonayo apha kulo mfanekiso ushicilelweyo. Ebumnandini kuthiwa kuviwa ngaye, emthandazweni kuviwa ngaye, kwimvuselelo kuviwa ngaye. Kuthiwa uyayithanda kakhulu into edwe namehlo usiNomfundo, ude azithwale zibe mbini iziselo ezinxilisayo. Soze ingabikho ke iAvana eqeleni, icacile loo nto leyo. Kuyabonakala ukuba umxa sesele iAvana iba khona nje into eveske ithi chatha kuye when it comes to i-vibe. Bekhaliselwa impempe emveni kwakhe ngusisi unapologetic walapha kuBhonyoti kufeni naye. Siye sothuka thina xa sekumntu eveske abeke utywala emlonyeni aphinde abeke iAvana ngaphezulu. Besingayazi loo nto leyo. Oobhuti oko bemangalisekile bemjongile, ingakumbi lo bhuti nesilamba esihlaza oko emjongile nikina intloko esithi hayi ndiyaqala ukubona into enje mna. No wonder why lo mntu kuthiwa nguShowstopper. Sisi Showstopper is a peer educator by profession. Kwaye ufundisa ulutsha ngendlela yokuziphatha kakuhle, lungasebenzisi iziyobisi, utywala, kwaye luhlale ezindlini. Kodwa yena uthi akakwazi ngenxa bengakwazi ukunyamezela, uthi uveske ave nje i-vibe abe ngathi ubethwe ebhondweni. Siye sangena umzi nomzi kwiilali ezahlukeneyo apha kwindawo yakuBhonyoti kufeni kuCentane. Sangena kooMachibe, kooNombanjana, singena koongqusi, kuyeQhina. Sayobuza nabantu balapha eGobe ukuba niyamazi na usisi Showstopper. Bathe bayamazi. Uzawufuneka abantu bamgade kakhulu lo sisi lona kuntsuku zatywala ukuba ayibeke emephini indawo yakuCentane. Nanjengoko kuseza unyulo lorhulumente basemakhaya, kuzawufuneka lo sisi abe nguceba, lo atrithwe as uceba. Uthi ii-bookings uzivulile kubantu abafuna kumhayarisha apha kuDisemba. I-appearance inye ixabisa imali encinane eyi-35,000. Kwiindaba ze-CNBC kuChannel 841. Elam igama ndingumfazi onengxolo, ndizalwa katata uMawawa. Ndilapha kwindawo yakufeni kuBhonyoti, kwindawo yakuCentane kweli phondo leMpuma Kapa. Ndiza ku-understanda usisi Showstopper nosisi unapologetic.